Агәабзиара зцу аԥсҭазаара, ари изызҳауа ҳҿар, аԥхьаҟатәи рԥеиԥш ауп. Урҭ анаркоманиа иадҳәалоу ауадаҩрақәа рахь ирымоу азыҟазаашьа адунеи зегьы аҟны даара иҵарны иқәгылоу зҵаароуп. Ареспублика абжьаратә ҵараиурҭақәа рҟны имҩаԥгаз азҵаара абӷьыц харҭәаарақәа иудырбоит, ҳхәыҷқәа аԥхьаҟатәи рыԥсҭазаара аинтерес зҵоу, аҿиара зцу акы акәны ишырбо. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҟны аҿар рымадара, рсоциалтә хдырра аизырҳара иадҳәало аусмҩаԥгатәқәа акыр шықәса ҵуеит еиҿкаауеижьҭеи. Аԥсны жәлар ирымоу атрадициақәа, аԥсуаа рменталитет, ргәабзиара ацклаԥшра уҳәа иацу адыррақәа изызҳауа аҿар, арҩашьыгатә ма аԥсихотропнатә маҭәашьарқәа рыдкылара, мамзаргьы ацәгьаурақәа рыҟаҵара иаларгалоит ҳәа ҳауаажәларра ианраҳауа акыр рыԥсахы еибанаркуеит, ргәы ԥнажәоит. Имҩаԥысуа аусқәа иаадырԥшуеит аҭаацәараҟны мацара аҿар ари апроблема рацәыхьчара шыуадаҩу. Уи азын амедицина усзуҩцәа, арҵаҩцәа, азинхьчаратә усбарҭақәа, ауаажәларра уҳәа зегьы ари ауадаҩра аӡбара аус азыруазар ауп. Избанзар, агәабзиара змоу, аҟәыӷара злоу аҿар ари ҳҳәынҭқарра аԥхьаҟатәи аԥеиԥш ауп. Аҿар, аҭаацәа, дарбанызаалакгьы иуадаҩу ҭагылазаашьак иақәшәазарзы, уахи-ҽни иааиԥмырҟьаӡакәа аус ауеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҟны еиҿкаау агәрагара аҭел. Уа зегьы ироур рылшоит аԥсихологиатә цхыраара. Ас еиԥш ацхыраара зоухьоу рзы астатистика ыҟамзаргьы, иҟан абас еиԥш аҭагылазаашьақәа амилициа усзуҩцәа ауаа рыԥсҭазаара анеиқәдырхоз, дара еснагь иазыхиоуп агәаҟра иақәшәаз ицхраара.